Halo. Halo. Ada yang anu tuh. Ada yang mau nangis kah? Nangis kah? Oh, enggak ngantuk. Oh, ngantuk. Ada ngantuk. Nonton TV kah? Loros gembeng. Ada pilek. Apa? Ada pilek. Iya, ada pilek gitu. Mas pilek ekosnya manual. Halo anak ganteng. Awas gitu. Gatelan mulai. Kan anu. Ya. Nah. Mbak Kila yang pegangin ya. Aham, aham. Aham. Mana? Ini loh. Ini loh. Nih. Ini mana mainannya mana? Enak. Nanti boboknya nggak boleh rewel ya. Adik tuh putar-putar terus. Ya adik tuh mau lihat-lihat itu. Asap adik. Adik sudah mulai gatel korannya, nanti adik ngeluarin dahaknya. Tuh lengket dahaknya adik itu. Ngantuk kah? Ngantuk. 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 Ngomongnya kok obat. Masa ya parfum? Bukan. Itu enggak taruh parfum. Pinter ya. Pinter ya. Ganteng lagi diacap. Yang megangin Mbak Gila. Biar sembuh ya. Biar sembuh ya. Pinter pinternya. Gak nangis ya? Mbak musibu Kalau dewe. dikasih lampu ngarem matanya. Kalau dikasih Malah lampu, menikmati. Marem. kalau dikasih lampu malah gini. Ya ampun. Mbak Kela lo gak kasih lampu tetap merem. Mbak Kela lama-lama gede itu matanya hilang. Yang laku kene. Mbak Kela lo. Turu, tapi gede goprake ngono. Mbak Kela lo, PP-nya sudah maju. PP-nya sudah maju, perutnya gede sudah. Ini loh. Pinternya, loh pinternya. Nggak nangis. Gitu deh. Di sana nangis. Guyu ta? Nggak nangis toan, oncerane di ngono iki kan berisik. Dia keluar. Ya, mana gelam ditutup-tutup ngono kuwi kan risih dikiranya tete. Guyu ta? Enak ketutupan udah. Ngantuk loh ya. Kok kira dolanan apa iki? Gampang banget turunnya cah. Enak. Apa? Enggak apa-apa. Ya obat. Aha. Enggak. Ah.
Oh my sampai jadep ke. Ingus wis melean keluar. Ngantuk an. Ngantuk. Harus kena mata adik. Nah, kena mata adik nak. Ngantuk kah? Kena obat. Ngantuk. Mana ya ngono ae. Cece. Siannya. Batuk. Kita orang Mana? ini fotonya. Oh.